现在你的冰橱哦，就是你看它的 ice already block 了，所以啊，它的冷全部在这边啊，那个 air 啊 ，no suction 嘛 ，no suction 就 no 没有 blow 了 ，no blow air 咯，所以这冰橱不冷哦，哦，然后它这边是这个洞是下去的，它下来下面的，它的风下去下面这边，下来下面的。哦，所以这边也不冷，肯定不冷了，因为它已经 block 了这个 ice。OK， 你看。Now the freeze is running. Okay. Good. Freeze repair done. Assignment.